Club Junta, building better Africa. Madzuka bwanji omvera nonse konse kumene muli mawa uno bwerisanso kulankhula kwa Mr. Bon Karindo, the DC, yemwe lero akulankhula motsindika kunenetsa kuti otsutsa boma onse akugona ndithu, akugona sakuonesa chidwi zomwe zili zobwezeresa mbuyo kwambiri kwa anthu amene amawatsatira. Motero zambiri mvani katikati mwa speech yawo. Share, like and subscribe. Usiku nditagona ndakhala ndikuzifunsa ndekha mafunso kunena kuti kodi Amalawi basi ndizoona kuti Saulo Chilima anamwalira poganizira ma contributions amene anapanga muno Malawi. Basi kuchokera pa 10 paja kuzafika lero basi anthu aja anamwalira basi. Ukayang'ana za Commission of Inquiry imene inabwera ripotiro basi Amalawi italekeza pompo. Chifukwa tikapita ku history ya ma Commission of Inquiry amene achitika mu dziko lino la Malawi, sitikunena akunja koma tikunena ma Commission of Inquiry amene anakhazikisidwa pombuyomo ndi boma. Tikazukuta bwinobwino inu Amalawi, ndikufuna ndikufunseni bwino inu Amalawi, ndi Commission of Inquiry yake itiyo imene inabweresa marizasi. Taonapo imfa zimene zachitika mbuyomu, taonapo zichitochito zimene boma lakhali kumafuna kuti lizifufuza. Ndiliti limene linatulusapo ripoti la tangible kunena kuti Commission of Inquiry imene inachitidwa instituted ndi boma yokhuza na nkhani yakuti kapena imfa yakuti marizasi yake ndi awa. Ndafuna ndikuuzeni Amalawi kunena kuti mmenene ndikuonera tikamadikirira kuti kuzatuluka ripoti la positive, Amalawi ndikukhutira nalo ripotiro tikuzinamiza tokha. Ngati inu a UTM amene mwayamba kukangana kale chifukwa chokanganirana maudindo, komanso inu akufamily ndi ife Amalawi ndi anthu akufuna kwabwino, ngati sitipangapo kanthu kuti tifufuze za imfa imeneyi yakuchikangawa, musanamizidwe palibepo chabwino. Chifukwa ndaliona boma ili kuti boma ili ndila mafia, boma ili ndila anthu onama, boma ili lilibe chidwi. Koni tangoganizani ngati president wa ziko losauka wakwanisa kupita kuunga ndikukakana kuthesa nkhondo ya ku Israeli Palestina kumajuzi, anthu kumene kuja kuphedwa kopsa ku Lebanon, wakana kunena kuti ayi kukavotera no. Anzatu achisilamu akuphedwa kumene kuja, not only so asilamu ngakhale a Kristu. Andife sitikuyang'anapo chisilamu, sitikuyang'anapo chani, tikuyang'ana munthu amene ali ngati inu ndi ine, mmene anthu akupheredwa kumene kujako, ana azimayi azigogo kuphedwa. Koma nditu president akuti opemphera ndikukakana ndikukapereka voti yache kukanena kuti no, nkhondo ipitirire. Ndiye muzifunse kunena kuti kodi munthu wa mtundu ameneyo ndi munthu wabwinobwino? Ndipo angakupaseni ripoti, angapangise kuti chinachitika kuchikangawa ziziwike zeni. Musanamizidwe Amalawi. President uyu ndi olimba mtima, boma ili ndilama mafia, iyo wabwera panopa kuti azanamize anthu. That is why ndikukuuzani kunena kuti Amalawi mukuyenera musegule maso anu, muyang'ane patali. Tikayembekezera kunena kuti BN kuzatuluka ripoti la positive, ngati ife sitipangapo kanthu, imene lero ndiye muyiwale. Chifukwa mmene ine ndaonera, mmene ndazukutira, Vice President wa ziko ndi munthu amene anali wofunikira kwambiri. Boma likanakangalika, likanakhala ndi machawi
oonesesa kunena kuti chimene chinachitika kuchikangawa chija chiziwike. Koma mukawerengera kuchokera siku limene linachitika ngozi ija ya ndege kuzafika lero, muona kuti kuboma kuli business as usual, palibe amene akukangalika kuti chilungamo chiziwike. Chifukwa ine sinayambe ndamvapo pa dziko lapansi kunena kuti ripoti latuluka lili ndilongoyesera ndiye tizatulusa ripoti lenileni. Masiku ano andale ndikufuna ndikuuzeni musamapusise Amalawi. Amalawi masiku ano anapenya kwambiri, Amalawi anaona patali. Ngakhale wolo wakumuzi ali ndi mafoni a Facebook a black and white amene amatha kulandirapo nkhani. Ndipo musatinamize ife kuti ati muzatulusa ripoti. Ayi, kodi inu ngati munapangisa commission of inquiry Martha Chizuma atangomangidwa, kuli bwanji vice president wa ziko mukanakhala mutatane panopa likanakhala ziko lino litavuta kuchikangawa kujako pakali panopa kutavuta? Ndichifukwa chake ndikunena kuti uja amafuna kwa minister wina amafuna kuti ati khaya kupangidwe ma t-shirt onenena kuti visit Malawi akapereke ku timu ina ya ku Spain. Ino inali nthawi yonena kuti boma likanakangalika ndikupanga so ma t-shirt onenedwa kuti chikangawa anthu azigula, tizikumbukira mizimu ya anthu amene aja. Chifukwa sizo natu kuti tikangokhala phe mmene imfa ija inachitikira aliyense ali ndi mafunso ochuluka. Ndeni nafuna ndikuseguleni Amalawi m'maso kunena kuti ngati mukuyembekezera kuti Chakwera azapanga zotheka kunena kuti ripoti ya zimene zinachitika kuchikangawa likatuluke, anthu muzaziwe chilungamo, tikungozinamizapo chabe. Uyu ndi olimba mtima. Ndipo akamanena kunena kuti adanali munthu wopemphera, ine ndikukayika zokuti ndimbusa, ndikukayika. Amalawi mukuyenera nokha muzifuse mafunso ndipo muziyankhe, chifukwa mmene zinachitikira mujamo zikanakhala kuti zinali zeni imene ine ndikuziwira kuti boma lili serious panopa chilungamo chake chitaziwika cha chimene chinachitika. Komabe pasi pa mtima Amalawi anzeru akumazipasa mafunso ndikumazipasa maansala okha. Musayembekezere kuti muona zabwino, ndipo boma ilili kulibwerezanso kuti lilamulireso 2025 ndi mistake yayikulu. Ndi apa atanganidwa akuchoka ku airport kuchokera kuunga ndikumayima mu 18 mungu manena kuti bwana kunoko misewu ikukonzedwa, kunoko siku India. Chonsecho choti chifukwa chokuti anagwidwa akulalikira kunena kuti misewu imene ikupangidwa kuno misewu ya pamwamba, osaziwa kuti Amalawi aziwa kale kunena kuti amene aja ndi company yopanga machini opangira misewu ndipo amachita advertise misewu ya ku India ko. Ndipo tumwina Amalawi ambiri simukuziwa msewu umene ukuchemereredwa utu ochokera ku airport kumabwera mu 18 mpaka na ku Crossroads ndi msewu wa AD company ziko la ku China ndimene lapereka chithandizo kuti lipange msewu umene uja. Komanso mboma lija linapita la DPP lija, boma la China linapereka gwirizano kapena linasainiana gwirizano ndi ziko la Malawi kuti lipange msewu umenewu. Ndiye wina akamazichemerera kuti Chakwera delivers msewu uja ndi wa AD othandizidwa. Iniyo tapita mpite mukayang'ane za Sidiki Mia Highway kuja nkanena ku parliament kuti panopa tikufuna timange msewu wa Sidiki Mia Highway ochokera pa Jeratu kapena pa Chikwawa Secondary School kupita kwa Japananga kukakoma. Tapita mukauone msewu umenewu mumva chisoni. Kukuchitika ngozi anthu akulephera kuyenda, koma chikhaliye cho president ananama kuti ndalama zilipo. Tapitani apa pamachedwa pa Chingeni mukamve anachita kunena kuti ndalama zilipo tikuyamba wiki ya mawa pa Chingeni pompatu apa msewu ochokera pa Chingeni kukapita ku Balaga ulendo kulionde. Ndipo ngati munthu ukufuna kuti ufe upite msewu umenewu zokuti ati awawa abwerera za chitukuko ndipo palibepo chimene angasonye olo chimozi kuti apangapo pa zaka zimene akhalazi. Ndiye chaka chawo tichomaliza ndi ichi chikubwerachi.
ndiye kumazifunsa kuti kodi zija munkanena zija kuti mupanga za Mombera University, mumanga ziliza za anthu, mukonza misewu, kodi zimene zija zili kuti? Makanjira ndi uja pakana lero simunapangepo china chilichonse. Choncho Amalawi mukamaona, mukamayembekezera kuti muona zabwino, mukamanena kuti boma ndi lomweri, mukamatenga anthu a UTM a fake kuavalisa ma uniform, ndipo inu a UTM ndinu anthu omvesa chisoni kwambiri. Mukungoyang'anira zinthu zikuchitika anthu kumakutakatani. Inu a UTM ndi anthu omvesa chisoni, mwatanganidwa basi kumakang'aniyana ujeni commission of inquiry. Kodi mmasa ngati winaje walemba kalata akufuna kuti aziwe chilungamo, iyi kakhale nthawi iso ya kampeni yomafunanso muzikangana, masa mukanagwirizana kunena kuti nzathu wachita bwino akufuna kuti tiziwe chimene chinamupha Chilima. Kodi zinachitika bwanji? Ndiye leronso mukukangana nokhanokhanso. Ndinu anthu omvesa chisoni kwambiri. Boma la mafia limene lilibe ene plan. That is why anzawo akafuna kuti akhale ndi zinthu zawo akumapita kundukayikaponso program. Ndamva chisoni Zulo amulakho wa lomwe akukonzekera kuti akapite ku festival yawo. Ndi pamene aboma amafuna ati nawonso kumakagawa chimanga kuchira Zulu. Ndicho linga kuti ati anthu asapite kumulakho wa lomweko. Ndi apasoto aboma anayika mabandi pa stadium, mabandi aulere, kunabwera anthu 11. Kodi munthu tu akamavina ndiye kuti wakhuta? Ndiye munayitana mabandi anu kumene koko, awa mwagula awa osowa zochita awa ankaimba nyimbo, kumaimba nyimbo zokhala ngati ati khaya zaku Kenani, kunena kuti Kenani wavuta, tapita kuujeni ku Libya, abwera kumeja kumaimba za awa ena ndi awa ankaimba nyimbo ya Rozani zanu, mwapasa ndalama. Ndiye ndipaja pa stadium pana zazatu anthu 11. Apolisi kubwera pamene pajapo kuzakhazikisa bata chifukwa ndiye panazaza anthu 11 kuzaza. Ndiye kuchimanga kwa anthu anakuchenjererani. Anthu anangowasiya anawo ndi anthu ena kukalatira, anthu ndikupita kumulakho wa lomwe. Ndale zopusa, ndale za makezana, ndale za masaveji. Ndiye nanenso ndifuna ndipangise nsonkhano wanga atiposachedwa pompano. Ndikufuna ndipangise nsonkhano wanga pa Chisitu. Mukonzekere mabandi mukayike pa ujene pa midima tani hofu pa nsewu paja. Nanga si mmene mukupangira kuti aliyense asamapange zake m'Malawi muno. Ndiye ine ndifuna ndipange nsonkhano wanga wiki ya mawa ino pa Chisitu pa ground. Muitengeso mabandi anu mwayike pa midima tani hofu anthu azikavina pamenepo kuti nsonkhano wanga onane ulepereke. Boligalilo the DC mwana wowo chakwambiri andale ndi anthu omvesa chisoni. Munati mwafufuze nawo kwawo pakali pano Paulo nsewu kulibe, kumanena kuti ati amene ndi minister koma akulephera kutenga ngakhale greda kuti angokonza nsewu wa kwawo. Dziko la Malawi mtundu wa ife ni mtundu omvesa chisoni, khaya tinachokera kuti khaya. Choncho ndikupereka support yanga kwa inu onse anthu achisilamu amene mukupanga mademo kumangochi odana ndi mchitidwe wa nkhondo umene a Israeli, America komanso Malawi akulimbikisa kuti anthu aziphedwa. Chifukwa ndiye kuti ngati anthu akuphedwa Malawi so ili momo, ili ndi magazi m'manja mwache. Dziko la Malawiro makamaka president the DC Better Africa.